Kiko ta pasando? Ok, el a kuminsá graba. Ok, perfekto. Bueno, ok, despensá mi shownan, ta asina kon nan ta bai. Ok. Bueno, Mateo 24, versíkulo 3 ta bisa, I ora ku e tabata sintá riba seru di Oleifi, e disipelnan a bini, um, sí, nan so serka dje bisando, Bisa nos ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di e fin di tempu. Dus e disipelnan, mesun kos ku nos awe, kier sa en bèrdat ki dia Hesus ta bin. Nan ke sa ki dia Hesus lo presentá bèk tur loke el a bisa, ki ora tur esakinan lo sosodé. Anto den e kuadro ei e pregunta ser lansá, Bisa nos, Señor. Laga nos bai na e siguiente slide pa nos mira, ok, manera ta bisa kinanan, a kiko ta e gran tres preguntanan ku nan hasi Hesus. Unu, ki ora e kosnan aki lo ta? Right? Number dos, kiko lo ta e e e a e señal di bo binida? Nan ke sa kiko ta e señal di Hesus su binida. Ok, ki ora e a e e señal di e kiko lo ta e señal di e fin di mundu? Dus, atrobe ora bo wak e tres preguntanan ta lógiko i nos tur ta sintá ku preguntanan manera esaki. Ok, ba tende ku Hesus ta bini, ok, ba aseptá e fe, keriendo, ok, Hesus lo bin aki un un aña, aki sinku seis luna, ok, bo ya bo tin sinku aña den fe, bon ta ki ora mi Hesus ta bin anto? Preguntanan ku ta ku ta lanta den nos mente, ki ora Hesus realmente ta bin? Anto e disipelnan tambe kier sa, nan tambe kier a puntra, nan tambe kier sa ta ki ora nan por expect e kosnan aki di tuma lugá. Anto esei ta hopi importante. Hesus a kontestá nan. I nos ta beu aki kiko Hesus realmente a bin ta kontestá. Mateo 24, versíkulo 36. Pasobra wak, promé ku mi bai na e parti aki, e pregunta por ta klave tambe ta na nos, Dikon Hesus e ora ei no ta duna e dia, e fecha, e aña eksakto. Dikon e ta manera tira nan un tiki leu? Dikon e ta bisa nan wèl pero a di e ora a i e dia niun hende no sa, oke? A e ta bisa no tampoko e e e el a bisa e angelnan di shelu i tamp i solamente mi Tata ku ta den shelu so sa. Right? So di mes Jesus biniendo riba e mundo aki e mester a depende totalmente di e Tata. Bo mire, di e ora di e dia no hende no sa, solamente e angelnan den shelu, ah, ni sikiera e angelnan den shelu, pero mi Tata solamente. Pero no lubida ku Jesus a bisa, E i e Tata ta unu. Right? So, ok. Dus, ke esaki den mente, Hesus no a duna e fecha manera nan hende ke sa. E no a duna e aña ni e ora ku hende ke sa. Right? Dus e hende wo ta sin kontesta riba e pregunta. Pero si nos ta bai wak un beki, wak, Hesus no a duna fecha, pero si loke el a duna ta señalnan. Anto tin un rason dikon el a duna solamente clue, señal, hint. A pista ku hey, mi binida ta seka. Hey, aki bo por verwagt tal kos. El a duna profesia tambe, mustrando delantá kiko ta bai tuma lugá. Bisando esaki, el a lag'é den porshonnan di di Skritura, por ehèmpel manera e buki di Revelashon, e buki di di Daniel, otro partinan di Ezekiel. Dus bo por haña partinan Malakias, bo por haña partinan den Skritura Pa bo por mira ku hey, profesia ta ta nifiká tambe duna historia adelantá. Right? Dus profesia ta historia duná delantá. Ok? Loke ta bai pasa, revelá delantá. Esaki no ta Nostradamus. Esaki no ta ah, waarzegter òf wak den den bola, pero esaki ta Dios dunando splikashon di futuro. E ta e ta e ta simi kòrda riba Daniel kapítulo dos. Ora ku e rei Nabukodonosor a haña e soño, Right? E, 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 el a, el a lubidá e soño i finalmente e no por, e ta kòrda mas o ménos leu ya ku el a soña un kos, pero kiko ta, e no ta kòrd'é i riba dje ata ta eksigí tambe splikashon di un kos ku e no ta kòrda, ata na el a bai yama su magonan, ok, su astrólogonan, su hasidónan di bruha, tur a kore bini, ok, rei, kiko nos por hasi pa bo, nos ta na bo servisio, si, ok, bon, m'a soña un soño, right, i pero m'a lubidá e soño. Bo, mi ke pa bo bisa mi e lokual ku m'a lubidá. Anto riba dje duna mi e interpretashon. Ke men Dios sa di kon el a laga e rei lubidá. Ok, so si el a kòrda i a bisa e, e, e astrólogo ku eseinan, ku kaldeonan, hasidónan di bruha, e, e, si el a bisa nan, nan por a inventá un kos, nan por a bisa, ah, ya, ok, si, ok, bo a soña ku un estatua, ok, estatua ta nifiká ku awe lo bai gana number. Ah, ok, bastó, ah, e, e kabes di oro, esei ta nifiká ku wak lo bo bria, ok? Bo reino lo shine. Ah, nan lo a inventá kualke kos ku ta kai bon den, den rei su, su, su mente, ok? Ku ta kishi ki su orea. Pero Dios a laga lubidá pa asina e demostrá ku e tin poder pa revelá futuro e por splika loke ta bai susedé e kos hende no por i den e kuadro e Daniel ku tabata un di e esklavonan aya, un di rehennan, un di katibunan ku a wòrdu kohí tambe di Huda hibá Babilonia, ata Daniel wo e tambe ta kai den e sabionan i rei a menasá ku tur e sabionan lo wòrdu matá. Dus Daniel i su kompañeronan tambe ta den i den e kuadro ei Daniel ta bai resa na Dios i di rei dun'é un tiki tempu, el a kore bai den e kamber avisá Sadrak, Mesak i Abednego, bis'é, ei, nos ta den un trouble aki, pero nos ta konfia Dios, Dios ta bai revelá loke ta in a humano, loke hende no sa. Ok, esaki ta oportunidat pa Dios pa shine, pa revelá su poder, ku e ta Dios, e so konosé futuro, esaki ku ta biba den mente di hende, e ta kita rei, e ta buta rei, e ta hasi kòrda, e ta hasi lubidá. Dus Dios ta step in ora ku Daniel drenta den su all night prayer meeting. E ta drenta, e ta yuna, e ta resa, e ta kontestá direkt, e ta sigui resa, e ta sigui konfia, i Dios na dado momento ta step in i ta revelá Daniel e soño. Imaginá rei mes ku a soña a lubid'é i Daniel ta risibí loke rei a soña. I no solamente ta risibí e soño, pero tambe su interpretashon. Anto, duna rei e ora e, e interpretashon aki e, e konosé e, anto, ora ku e ta splika rei, e rei tambe, pero bueno, berdat. Te kos m'a soña. Si Daniel, bo tin rason, ku mi ta paso number 1, kon hende por sa kiko bo ta soña. No hende no sa si bo no konta nan. Pero Daniel ta konta, esei ta ta ta, ta ku e, e rei ta bisa no berdat, tin un kos ekstraordinario ku hóben ku hóben aki. Right? E hóben ta bisa well, e ta sali bisa rei ku tende, no ta paso mi ta mas sabí, no paso mi ta a e ok ku mi tin mi PhD, a ku mi a studia na Cambridge University, no, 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 nada di esei. Right? Mi ta un simpel sirbidó, un simpel humano. Menko ku bo mi tambe ta. Ok, mi no ta nada mas ku hende, pero simplemente pa e nòmber di Dios wòrdu alsá, el a hasi esaki konosí na bo o rei. El a name i el a name interpretashon, pa bo konosé ku tin un Dios den shelu. Dus e ora ei Daniel ta splik'é. E rei ta konfirm'é bisa ta berdat te kos m'a soña. Right? Ya kaba el a establesé un base fuerte. I awor ora ku interpretashon bin rei no por ninga ku kos no ta asina. So, kon Daniel por sa, no, tin un kos straño, tin un kos ekstraordinario akinan. I el a name su interpretashon i e ta di konfia, manera Daniel a bisa. Dus, da rei a komprondé, el a bin bei, el a catch e asuntu, ku en berdat e ta kabes di oro. El a prometé regalo, ku tur e pide kosnan aki. Pero e point ta, t'esaki. Dios konosé futuro. T'e so konosé i e ta revelá esaki manera Revelashon kapítulo unu i vèrs un te ku tres ta mustra nos tambe ku e ta revelá futuro. El a duna esaki na su sirbidó Juan pa por skibi esaki. Awe nos tin e buki di Revelashon. Ku nos no ta un pueblo manera un galiña sin kabes, un pueblo ku ta bòks den bashí, un pueblo ku no sa su rumbo. Beibel ta bisa nos den Proverbionan tambe ku un pueblo sin profeta ta peresé. Dus den e kuadro aki nos tin, òf e pueblo ta tin un profeta, nos awe tambe tin e spiritu di profesia, nos tambe, si si nos tene na dje, nos tin direkshon. Right? I den e kuadro aki nos ta bai studia e tema Dios awor poniendo riba pantaya Mateo 24, 36, e no ta duna e ora. E no ta duna tampoko e dia, i el a bisa ku de fakto niun hende no sa esei, right? Ni e angelnan den shelu, pero ta mi Tata so sa. Awor dikon Dios ta hasi un kos asina? Pasobra e disipelnan ke sa tòg. E disipelnan por, pero bueno, splika nos e kos ku nos tin gana di sa. Laga mi bisa rumannan esaki pa bo por komprondé. Ok? E ta splika nos duidelijk akinan ku wak, Dios a duna señal. Señalnan ku ta kumpli ku profesia. Right? Eventonan ku ta kumpli. Nos ta mira eventonan ta tuma lugá ku ta relate back na profesianan bíbliko profetisá den Skritura. Ok? Tambe e ta mustra, e ta duna bo diferente hint. Clue, pa bo sa, ey, berdad, nos ta bibando den e tempu aki di fin. Dus Dios awor no ta laga nos den scuridad manera Amos tres shete ta bisa nos, sino e ta duna, e ta habri esaki pa su sirbidornan, e profetanan, i awe nos tin e Bijbel pa clara nos den tur, tur cos. Dus bo no tin cu guess. Sabi cu Dios e ora ey ta haci esaki. Ok, laga nos wak riba pantaya manera nos ta mirele. Nos ta mire? Signs and events taking place. Dus nos ta mira e eventonan cu ta tuma lugar, profecianan ta cumpli, dus nos sa cu nos ta biba. Nos wak tambe rapidamente hunto cu ne Daniel ocho, 13 i 14. Si bo tin bo Beibel, kohe pla, kue huntu ku mi Daniel 8, 13. Nos ta les'ele, e ta bisa, I e ora ei, mi a tende un santu ta papia i un otro santu a bisa esun ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon i e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e lugá a bisa e e lugá santu komo e ehérsito a wòrdu trapá? Pregunta, El a bisa mi, kontesta, 2300 anochi mehinta e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Right? Dus 200 atari mehinta e ora ei e lugá santu lo purifiká. Ke men Dios ta duna un time frame. Dios ta duna aki sí un fecha eksakto. Right ora ku a despues di 2300 dia bo tin ku sabi ku e lugá santu a wòrdu purifiká. Right? Dus algu a tuma lugá den e santuario selestial. Right? Tin un santuario, e buki di Hebreo ta bisa bo duidelik ku tin un santuario den shelu. Right? Ta tin un riba tera ku ta un namak, ku ta un kopia, manera Éksodo 20 tambe ta bisa, Éksodo 25 versíkulo 8 tambe ta bis'é ku Dios a bisa Moisés pa traha un kopia, right? Pa traha un santuario di akuerdo ku e midí nan. Den hebreo ta bisa bo kopia, right? Dus un midí eksakto di loke bo a mira. Dus den e kuadro ei, na final di e obra den e lugá santu, e lugá santu tin ku wòrdu purifiká, i na final ei bo por mira e ora ei, manera bo ta mira ei riba pantaya, right? Na final ei di e 2300 dianan, akinanan e ora ei, pasobra el a wòrdu duná Na aña 457, e ta kuminsá bou di e di tres a akto, bou di e tres persona. Den e kaso aki Artaherhes ta ranka sali dunando e A-OK i nan ta move, kuminsá mobilisá pa bai forma bèk, restourá bèk e tèmpel. Right? Dus djinana bo por kuminsá konta. E 4 aña 457 promé ku Kristu ku el a tuma lugá, e ta kore bini e 2300 dianan. Bo por lesa Daniel kapítulo 9, e ta splika bon di tur e fasenan aki, bo por konta yega na final di e 2300 dianan. Mas bo mira riba pantaya, bo por mira esei. Ok? Di di awe nos no ta bai deep den e parti aki, pasobra despues un dia, kualke dia nos ta bai kont'é, nos ta kue back and forward, back and forward. So, ya, tin tambe di bisa kon bo sa ku ta 1844, kon bo sa ku ta aña literal i no dia literal, di kon aki no ta, bo bon apliká otro di bisa, a number nan 4, 34, ok, Ezekiel 4, 6, bo no por apliká, tin ta bisa, right? Pero den un otro estudio, nos ta bai mira kon ku bo kue profesia aki, e ta bin kaba na 1844. Kon ku bo kue di komienso, bai final, final bai komienso, bo kue mei mei, un parti ku bo kue, wa Dios ta maravioso. Right? E matemátika mester klòp. Pesei so, tin ta kuestioná e asuntu aki, right? Pero kon ku bo, ora bo studia aki, kon ku bo kue, bo bin sal, bo bin kom uit na 457, bo bin kom uit na 1844, kon ku bo tir'é, bo no ta here, si bo studia, ora bo wak, si bo kue di boutismo di Jesus, tambe bo bin kai na 1844, tambe bo bin kai na aña 457. Dus e añanan aki ta sigur, right? Dus bo tin ku komprondé ku algu a tuma lugá na 1844. Kon ku bo volte algu a tuma lugá 1844. Awe tin dia hende ku splika ku esaki no ta asina, ai ku kantidat di kos, pero ora bo wak bon berdat e kos a tuma lugá den e tempu. Anto, bo tin un otro estudio, awe e focus ta algu i otro kaminda. Ban wak riba pantaya tambe. Ok, pasobra Dios no a duna nos e fecha ni e ora, e dia ni e ora. Pesei ta bisa aki na, mi ta lesa aki si na ingles, despues koment'é tambe pa bo na papiamentu. E ta bisa, "This time which the angel declares with a solemn oath is not the end of this world's history." Ma mira, dus, ora ku angel ta deklará esaki ku un pakto solemne aki, e no ta e final di historia di mundu. Tampoko e un di e fin di aprobashon, pero di e tempu profétiko. Nos a lesa awe Daniel kapítulo 8, versíkulo 14, right? Ta final di profesia di 2300 dia. E ta bisa, "which should proceed to the advent of the Lord." Ok? Pero esaki lo bai prosedé bai pa bai topa ku e dia final. Jesus lo. E ta bisa, "That is, the people will not have another message upon definite time." Dus nos no tin un mensahe awoki aktualmente ku nos por point out bisa, ah, ok, 6 di òktober na aña 2028 aprobashon ta bai sera. Ah, Jesus ta bai bini a na aña 2008, 5 di desèmber. Nos no por duna un fecha eksakto. Sí, nos por mira e serkania di tempu. Sí, nos por mira ku awor sí Jesus ta den pito. Sí, nos por mira ku aprobashon por sera. Sí, nos por mira ku no e huisio di bibunan tin ku ranka. Nos por mira tur esakinan. Pero nos no por duna un fecha. Bisa, awe e kos ta bai kuminsá 5 di atardi, 8 di aprel, 2027 òf 28, 29, whatever fecha ku bo ke pone, nos no por duna un fecha eksakto ki dia e kos ta bai tuma lugá. Sí, Dios ta bai un dia sí, pero aki aktualmente nos no tin e fecha eksakto. Nos mira? Dus einan nos ta para ketu, mi ruman stimá, nos tin riba pantaya. Ok? E ta bisa, "There can be no definite tracing of prophetic time." Definite, definí, e fix, eksakto, no, nos no tin. E ta bisa, "The longest reckoning reaches to the autumn of 1844," ke men di na final di 2300 dia. E ta bisa, "The angel's position with one foot on the sea and another on the land signifies the wide extent of the probation, proclamation, sorry, of the message. Dus e angel di Revelashon, ah, bo ta yele e angel ku un pia riba laman, un pia riba tera, ta e wide extension, dus e amplitut, ah, di e mensahe kon e ta bai alkansá. Right? Ok, kiko mas? Dus e ta sigui bisa, it will cross the broad waters. Ah, e ta krusa laman. Ok, e mensahe ta bai tur kaminda, and be proclaimed in other countries, even to all the world. Manera Hesus a bisa den Mateo 28, right? Ok, 19, 20, ah, Hechosnan 1, 8, ok, den asina. E ta bisa the comprehension of truth. Ok, e komprendementu di e bèrdat. E, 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 e bon resepshon di e mensahe ta representá. A revisa is represented in the eating of the little book, den e komementu di e buki chikí, manera Revelashon ta pone. The truth is in regard to the time of the advent of our Lord was a precious message, sorry, precious message to our soul. Dus un mensahe presioso pa nos alma. Nos a mir'é Den e buki di Revelashon el a kumpli. Ora nos wak riba pantaya, nos ta mira tur esaki, mi rumannan stimá, ta tuma lugá. Fo'i aña kual bo por, bo por lesa tur esaki riba bo screen, aña 457, 408, aña 27, aña 31, aña 34, enzovoorts, ok, sigui yega te 1844, 1844. Nos por mira tur esaki. Alright. Nos ta kontinuá mira mas semana i pone tambe riba papiamentu ingles pa bo por mir'é. Nos ta lag'é na papiamentu, ok, òf pone na papiamentu, asina bo tin yele full i full i full. Alright. Tremendo. Ok. Nos ta bai sigui kontinuá. Ok. Dus, mi ruman stimá, nos no sa. Un kos nos no sa, e ta bisa, Mi kan e wak, eigenlijk tin un pida ku mi no a pone. Ok, no ta nada. No ta nada, no ta nada, no ta nada. Ok, laga nos sigui. Dus, Mateo 26, 41, kiko Dios a bisa su disipelnan? Pasobra e no a duna nan e ora, e no a duna nan un dia, e no a duna nan un fecha. El a simplemente bisa nan, ok, mi ta duna boso poko señal. Pero Kiko ta e bòtenla? Kiko Hesus ke? Dikon e no a duna e fecha eksakto, e dia, e aña? Dikon e kier a skonde e fecha? Òf e kier a tèr e disipelnan? E ke pone nos keda warda wak ta kiko Dios ke logra ku esaki? Enton laga nos wak riba pantaya tambe Mateo 26, 41, e ta bisa lo siguiente. Keda vigilá i hasi orashon, pa boso no kiko kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karni ta débil. Nos nos a kapt'el? Ke men e bottom line ta ku Dios ke pa nos keda kiko? Vigilá i hasi orashon. Hopi importante, mi rumannan, vigilá i Hasi orashon. Dos punto importante, ke e no a duna e fecha, e no a duna e ora pasobra Dios ke pa nos keda vigilá resa, vigilá resa. Si bo sa e ora kaba, si bo sa ku Hesus ta bin mayan sinku or dje tardi, wèl kuator i mei, e ora bo tin kore bisti lie lie, kuator i mei, kuarto pa sinku, e ora bo tin kore konfesá piká, bèl Jan ku Piet bisa, ey pordoná mi, kiko? Ah, bo ta drecha Tur bo asuntunan kuartu pa sinku, dies pa sinku òf nèt ora ta falta tres minüt, kore hasi orashon purá purá, pasobra bo sa ku Hesus ta bin sinkor, anto e ora ei bo ta drenta bai ku Hesus. No, Hesus no ke esei. Si bo ta stima mi, Juan 14, 15, si bo stima mi, warda mi mandamentunan. It's about love. Dios ke pa nos stim'El. Dios ke pa nos tin un apresio p'E. Right? Es Dios ke pa nos por stima e ko ke El a hasi pa nos, e entrega, Su sakrifisio, Su amor, e echo ke El a bai krus entregando Su bida pa nos. Dios ke pa nos stima Dios pa loke Dios ta, pa loke El a hasi pa nos, loke loke ta o ke men nos tin ku stima Dios pa amor, no sigui Dios pa miedu. No pasobra e plaganan ta bai kai, no pasobra e marka dje bestia ta bai sali, no pa nada dje kosnan ei, Dios ke pa nos stim'é pa loke Dios Ta, alright? Ok. Tremendo. Laga nos sigui e ora ei. Juan 9, pasobra el a bisa nos pakiko? Watch and pray. Vigilá i resa. Pero banda di esei, ta dos kosnan ei so nos tin ku hasi, vigilá i keda resa so, vigilá solamente, resa solamente òf tin algu mas ku Dios ke pa nos ta hasi? Laga nos wak riba pantaya pa nos por double check Juan 9 versíkulo 4, e ta bisa, I mi mester hasi obra nan. Laga nos kue den nos Beibel na papiamentu pa mi nabe eksakto, pa mi no faya òf kambia palabra. Ok, so di mes bo mes sa, ora mi dal den mi mente, mi Google Translate mental, ok, anto ya, nos bisa nos ta preferá i les'é, ok, pero nos buta accent manera ta den e Beibel Santu, ok, Mat, Juan nuebe kuater, e ta bisa, nos mester hasi e obra, right, obranan di esun ku a manda mi, tanten ku ta di dia, Nochi ta yegando ora ku ningun hende no por tra. Miéntras ku mi ta den mundu, mi ta e lus di mundu. Oke, dus ki nos tin ku hasi? E obranan, e obra, e obra, e works, e obra. Dus, huntu ku watch and pray, resa i vigilá, nos tin tambe e obra ku mester wòrdu hasí. Right? Nos tin tambe James, Santiago, 2, 4 te ku 26, bo por les'é despues, kaminda ta asta bisa, fe sin obra ta morto, etcetera, etcetera, etcetera. Ok. Bueno, laga nos sigui kontinuá. Dus, e ta bisa kinan, hermano White ta bisa, tin tres wachtwoord, oh, ya, wachtwoord no, Si ta paswoord. Tin tres palabra di vigilancia den e den e bida cristiano. E ta bisa, e ta bisa cual mester wordo tuma na cuenta si nos ke no ke pa Satanas gana tereno riba nos. Proba e e ta bisa e e ta wordo yama vigila, reza y traha of obra. Vigilá, resa i hasi e obranan korespondiente. Testimonio para la Iglesia, tomo dos, ta página 283. Kiko mas? Tur alma ku a hasi un profeshon di Kristu, a, tin un, ya, tin, laga bisa un pledge, tin un, laga bisa algu, si, has pledged himself, a pone nan mes ku to be all that it is possible, pa ta tur loke ta posibel p'e, pa asina e ta un un obrero spiritual, pa ta aktivo, bo a mir'é? Zeloso, efisiente den e servisio di su Maestro. Kristu ta expect, e ta verwagt tur hende ti na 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 nan trabou, òf den e obra, òf hasiendo e obra, e ta bisa, Let this be the watchword throughout the ranks of his follower. Laga esaki ta e palabranan di vigilansia entre su sirbidónan, entre su siguidónan. Dus ban ban dus ban para ketu e ora ei. Dios no a duna e ora ni e dia, so e ke pa nos ta trahando, vigilando, orando, hasiendo e obra, sperando Hesus bini. Bo a keche bo, mi rumannan stimá? Right? Dus Hesus si e duna e ora, bo ta warda, wak, tin ora nos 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 ta si nos ta. Right? Ta ora ke kos ta pik, ora ke kos ta pèrta, ora ku falta un minüt, te ora nos ta kore bisti. Right? Ora bo tene taxi piti fo, te ora bo ta kore bisti sapatu, te ora bo ke bisti, kore bisti yas, bo, ah, un kantidad di kos den pitu. Asina nos ta gusta kon nan hopi be, den pitu. Pero e ora ei tur e tempu bo no ta un testimonio, bo no tabata ta un testimonio. Ok, ora bo ta na tempu, ora bo kosnan ta kana règt, ora e kosnan ta, bo ta keda, bo ta un testimonio, bo ta gana almanan pa Cristo, bo bida. So ora bon, aki nawo, Ta loke bo a forma aki bo ta bay biba ya kuné. Right? Ta e karakter ku nos a forma aki nos ta biba ya kuné. Awor si bo no forma nada aki, si ta den pitu nos ke hasi tur kos, ora Hesus ta nèt nèt pa bin, ta ki bo ta bay, ta ki ta ku ki bo ta bay ariba kuné? Karakter mundano? No, bo no por drenta. Dus ta p'esei ta hopi importante mi rumannan e partinan aki. Enton e ta bisa, e ta bisa asinki. Strength come by exercise. Dus forsa ta bini, fortalesa, forsa ta bini dor di ehersisio. E ta bisa, all who put to use the ability which God has give them, tur ku ta pone pa usa e abilidat ku Dios a duna nan, will have increased ability to devote to His service. Ok, dus nan ta krese den abilidat pa hasi su servisio tambe. Ta bisa, those who do nothing in the cause of God, esnan ku no ta hasi nada den e kousa di Dios, lo faya na krese den grasia i den konosementu di e bèrdat. E ta bisa, un man would lie down and refuse to exercise his limbs, would soon lose all power to get to use them. Dus ora ku bo ta faya di ehersá bo bo partinan di bo kurpa, ok, si bo no ta usa nan ta yega un kaminda. E ora ei manera ta bis'é akinan tambe ku lo bo no por a bisa ei, bo no por usa nan despues, bo ta pèrdè poder pa por usa esaki. Ta bisa, Thus the Christian who will not exercise his God given power not only falls, fails, sorry, to grow up into Christ, but he loses the strength which he already has. He becomes a spiritual paralytic. Dus kiko nos ta bira? Un paralítiko spiritual. Right? Dus sinta, sinta, sinta. Drenta den iglesia sinta. Aki sinta. Cel sinta. Online sinta. Zoom sinta. Keda sinta, sinta, sinta. No, Dios ke pa nos ta active, active, active. Busy hands, active brain. Mannan obrando, mentenan aktivo. Anto, bo sa ku ora bo ta obra, trahando, trahando no pa gana salbashon. Right? So, salbashon ta pa grasia. Hustifikashon ta pa medio di fe. Santifikashon pa medio di fe. Si e mester tin obranan korespondente. Si e mester tin frutanan ku ta kuadra ku arepentimentu manera Juan Bautista a bisa fariseonan. Si e mester tin obra manera Santiago kapítulo 2 ta bisa. Pero e obra mester tin un resultado dje berdadero fe. E kos ku ta biba, e kos ku bo ta kere, fe den Dios ei, ta e ta hiba manera Filipensenan 2, 13. Pero esei ta un otro tópiko, ban bèk. E ta bisa e ora ei, is those who with love, e palabra love to be for God and their fellow men are striving. Dus it is those who with love, ke men ta esnan ku pa medio di amor. Bo mira, no tin kuenta di hasi ko pa ko. Sino e kos ku tin ku drive nos, e kos ku tin ku motivá nos, mester ta kiko? E amor di Dios, òf e amor pa Dios, òf e amor pa obra. Right? Ok. Ban. E ta bisa ei are striving to help others to become established, strengthened, settled in the truth. Ban mira? Ok, pa establesé, wòrdu fortalesé, di settle den e bèrdat. E ta bisa the true Christian works for God, not from impulse, but from the principles, not for a day or a month, but during the entire period of life. Dus nos ta mir'é, mi ruman stimá. Nos ta mir'é ku nos tin ku ta moviendo akinan. O wak, nos ta sigui kontinuá. Paso wak, ma bo mira riba pantaya bèrdè. Wak, niun hende no sa e ora ei e dia di Hesus su binida. Punto number 2, niun hende no sa e dia ku e ta nanse. Ah, ta nanse, b'a nanse, plotseling baña riba mundu. Ah, nan di ku mi a nanse, tal i tal i tal. Ok, dus plotseling, ok, awor bai konosementu. Ah, mi tin, mi tin na bida, ok. Ah, bo no sa ki dia bo ta nanse. Tampoko bo no sa ki dia bo ta muri. Dos fecha deskonosí. Right? I tambe e binida di Hesus deskonosí. Punto number 3. Ok, niun hende no sa ki ora probashon ta sera p'e òf pa otro, òf ki ora ta e seramentu di probashon general òf individual. Bo no sa. Kiko mas? Bo no sa. Bo no sa e dia ku Hesus ta bin. Kiko mas bo no sa? Bo no sa ki ora bo nòmber, òf su nòmber, òf nos nòmber, ta pasa den e kortenan selestial, den e huisio final. Bo no sa ku ki ora bo nòmber ta pasa. Dus si bo no sa, right? Si bo no sa. Anto wak, tio bisa, pero ta kon mi ta hasi bo? Well, Dios no a duna nos fecha. Di kon? Paso e ke pa bo ta obra, ora, traha. Ah, pray, watch and work. I i i hasi e obranan korespondiente. Wak ke ta bisa nos riba pantaya akinan. Eclesiastes unu, sorry, Eclesiastes nuebe, 12. Nos wak riba pantaya Eclesiastes nuebe, 12. Ku Dios duna forsa pa nos por e ora ei sigui ku e tema. Ok, laat mi bai kuele, despues Proverbio, Eclesiastes u nuebe 12. Vamos kue. Ok. E ta bisa, Ademas hende no konosé su tempu. Manera piská kohé den un reda traishonero i para kohí den un trampa, asina e yunan di hende ta kai den trampa den un tempu malu ora esaki bin kon diripiente riba nan, suddenly upon them, diripiente riba nan. Dus, a, e, dus e ora ei e surprise ta nos un sa ki dia nos ta muri. Ha, bon sa ki dia bo nanse, si nan no a bisa bo despues, pero tampoco bon sa ki dia bo ta muri. Ke men e kos ta ferfelu, mi ruman stima. E kos ta un, pero e no mester ta ferfelu si nos ta stima Cristo Jesus. So tur dia bo ta biba p'e, bo ta ready anytime, mi ta ready anytime. Si bin mañan mi ta kla, si mi muri awe mi ta kla. Kon ku bo bòlte, mi mester ta kla. Bakeche? Alright. Vámonos. E ta bisa, Mateo 24. Mateo 24, 45. Um, sè, laga nos kue tòg. Mateo 24, 45. Ban ku mi rápidamente kue bo Beibel. Mateo 24, no solamente lesa riba skin, kue bo Beibel. Blader den bo blachinan di Skritura, anto nos ta les'el e ora ei pa bo mira ku loke ta pará skribí riba bo pantaya ta kuadra ku loke bo tin den bo Beibel. E ta bisa, Ken anto ta e sklabo fiel i prudente ku su shon a laga enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu? Right, ta ken ta e sklabo fiel ei? Aha. Bendishoná ta e esklabo ei ku su shon ta haña ta hasi asina ora ke bin. Right, so e sklabo aki, pa e ta den e obra, e stima Kristu, e sa ki ora Hesus ta bin pa e ta tra, e ta tra pa e shon. E ta sòru pa su kas ta na òrdu, su konan ta limpi, su konan ta butá nèt nèt, e no ta wòri si si su sirbidó, su shon ta bin mañan, otro mañan, anytime e bin e ta ready. Alright, versíkulo 47, e ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo lag'é keda na enkargo, bo mira dor di su bon akshon, e ta lag'é keda enkargo di tur su propiedat. So e ta fiel, e ta riba impulso e ta drai. Un ta kuenti pasobra, ah, Señor ta, no, e ta sirbi, e ta sigui Señor, apesar ku e no sa ki dia e ta bin, e ta ready 24 kas ta limpi, flur ta barí, kas ta di mòp, ku 24 shete. Ok? Pasobra hopi beba sa manera ora ku hende ta, laat bisa bo kas ta bruá. Right? Ora bishita bini, trin, hende ta na porta, warda mi! Kore bin ruim op sapato, kore bin stof ko kita kofi mesa, kore hawa ta yoli, mi ta bin, mi ta bin. Ah, un korementu. Bo ta bisa bo yu, ruim op konan. Ah, bo ta bisa bo kasá, kita bo pañanan riba stul di sala, bai buta nan den kashi. Un korementu den kas, Pasobra bishita bin kas ta riba bou Toyota shushi koyunga den kaminda bo meta pasa trompeká riba dje ki pena ki pena ki bal la pena e kos ei pero si bo kas ta na òrdu manera telefòn manera bèl ring pring ta ken anta abo pasa paden a mira eso no tin nada ta strobe pasa paden Ah, bo kas ta limpi, tur kos ta na òrdu, vas ta pone nèchi meimei, ah, sènter riba bo mesa, manera bèl ring ba habri, no tin korementu. Wèl, manera Hesus ring, su binida ring, shelu habri, ai lag'é bin. Ah, no pasobra bo ta sinti ku di bo mes bo ta, bo, ah, bo por para. No, pasobra bo sa ku bo bida ta skondí ku Kristu den Dios, manera Pablo ta bisa. Bo sa, Galatio dos 20, ku pa bo biba ta Kristu. Right? Ku e a bo a wòrdu krusifiká huntamente ku Hesus. Kei bo ta ready anytime. Bo nòmber pasa, oke, lag'é bai. Right? Pasobra mi bida ta skundí ku Kristu den Dios. Oke, tremendo. Ban bèk. Dus e ora ei e ta bisa. 49, i a kuminsá bati su kompañeronan. Ah, el a pensa, Hesus a tarda, ok, bai, a kuminsá probechá, sino ku nan kome i bebe huntu ku buraché. Mira aki, nan a skucha kon mundano, bailamentu, kiko kiko, bisti koko artigu, lipstick, kiko, tòno, bolbe, kibra sabat, tur kos, pasobra Hesus no ta bin ainda. Ah, e shon di su esklavonan ei lo bira riba un dia ku e no ta sper'é. Right? So e no a verwagt, e ta bin onverwagt no, e bishita ta bin onverwagt, i na e ora ku e no sa, i lo kòrt'é na pida pida i lo dun'é un lugá huntu ku e hipokritanan, ai lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Dus nos ta mira kinan, mi ruman stimá, algu hopi, pero hopi importante. Ok, so fix. Sí. Dus nos ta mir'é, mi rumannan stimá. Oké, ban sigui. Ban wak kiko mas Spiritu di Profesia por bisa nos den e kuadro aki. Oké, laga mi wak si mi a bul'é. No, e ta bon. Sí. Dus, laga nos bai. Laga nos bai riba pantaya. E ta bisa nos e ora ei kiko mas. E ta bisa, promé ku su krusifikashon, e Salbador a konta su disipelnan ku e ta mester wòrdu poné na morto i ku e ta lanta atrobe for di e tumbanan. I e angel ku tabata presente a impreshoná su palabranan riba mente i kurasonnan. Pero, e disipelnan tabata bezig ta buska a a librashon for di e yugo romano. E ta sigui bisa, I nan no por a tolerá, e ta bisa, e pensamentu ku esun ku den kual nan a pone nan speransa, nan a sentra nan speransa, lo sufri den ago den un morto agonioso. E ta bisa, E palabranan di kual nan mester kòrda a veeg for di nan mente, i nan, i ora ku e tempu di prueba bin, a el a bin haña nan sin ta prepará. E ta bisa e morto di Hesus final, e ta bisa the death of Jesus has fully destroyed their hope. Dus e morto di Cristo completamente a destrui nan speransa, como si fuera si e no a splica nan. E ta bisa, So in the prophecy, meskos ku den profesianan, e futuro ta habrí dilanti di nos, mesun kla ku e tabata habrí pa e disipelnan, by the words, sí, disipelnan dor di e palabra di Kristu. E eventonan konektá ku e será di probashon. I e obra di preparashon for di e tempu di tròbel ta kla presentá, pero multitutnan no tin komprendementu di e importante bèrdatnan aki komo si fuera nunka nan a wòrdu revelá. Satanas ta wak pa kue eigentlik kada un impreshon ku lo por hasi nan sabí ku pa ku salbashon. I ku e tempu di tròbel lo haña nan sin ta prepará. Dus esei ta loke enemigu ke, pa e tempu di tròbel aki haña nos sin ku nos a prepará mi ruman. Dus e kon aki ta hopi, pero hopi importante pa nos por para ketu riba dje. Mi rumannan stimá, nos ta bai para ketu aki na un ratu, mas aki ratu nos ta bolbe bèk pa sigui studia e parti aki. Nos ta kohe un pausa un ratu, mas ki ratu nos ta bin duru bek pa nos por sigui studia e partinan aki. Pasobra, manera e teksto ta bisa nos, a ku Dios lo no skonde pa Abraham loke ta bai hasi, den Génesis 18, 7, Amos 3, 7, Siguramente Dios lo no hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Nos a mira tambe Isaías 46, 10, ku e Dios ta deklará e fin for di komienso. Right? Dus, e, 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 sí, manera nos ta mira akinan, And now I have told you before it come to pass. Dus, mi ta bisa bo promé ku e tuma lugá, pa ora e tuma lugá boso por kere. So ok, e no a duna nos e dia ni e ora. Si, si el a duna nos señalnan ku ta mustra ku Hesus su binida, dus kosnan ku bo por wak, volg, mira. Bo ta bisa, e e, Hesus a bisa koe bèrè, ate ku ta tuma lugá ei? Laga mi sigui resa, pa mi no kai den tentashon. Laga mi sigui resa, laga mi sigui obra, laga mi sigui hasi mi konan. Hesus ta biñe, bo ta mira e señalnan. Anto ora bo ta kue kurpa, bo ta prediká e mensahe. Beibel, profesia, Hesukristu, profesia, bo ta presentá e mensahe. Mi ruman stimá, mi ta kontentu ku mi por a kompartí den e part unu aki, right? E parti aki hopi importante, despues mi ta bin bek pa avansa den e tema aki. Asina ta, si e te kaminda nos a cover awoki ta komprendibel, si tin pregunta hasi nan den e chat. Skibié den e chat anto den e part dos lo mi bin ku kontestanan si tin preguntanan. Pero nos ta wak si nos por kue e part dos awe mes ku Dios su poder. Pero mas aki rato asina ei ku nos por tuma un pausa bin bek sigui studia e bèrdatnan importante aki. Bon, asina ta mi ruman stimá nos ta bai hasi un palabra di orashon ku bo ruman Steven. Nos ta bai resando e ora ei. Laga nos resa e ora ei, nos resa. Tata di amor, nos yama bo danki, Tata. Danki pa e parti ku nos por a cover awoki. Señor, abo konosé tur kos, prepará nos kurason segun ku nos ta sigui avansá den e tema aki. Kaminda nos no sa e ora i e dia, pero sí nos por avansá bo obra i pa nos por ta prepará tambe tur momento, anytime, si algu sosodé, nos bidanan por ta skondí ku Kristu den Dios. Danki Señor pa bo mensahe, trese nos bek mas aki ratu ku mas informe for di bo palabra. Ta nos orashon o Tata den e nomber di Jesus. Amen i amen. Asina ta mi ruman stima, blessings. Nos ta bai sigui kontinua ku e estudionan aki mas aki ratu. Bon? Blessings, dudui, chauitos, nos ta tende di otro na un otro okashon. Bye bye.